asai faide no no yasa na pan kare ya kana mangsa kare tong khai tong adi khao jishna asai faide kana mangsa kare bekabuk sao nengatai paide ang hai son dalo nang khosa paide mang mani satia ngaina ani khap singo nang tong kha jadi khai to ani kau jishna asai faide no no yasa na pan kare ya kana mangsa kare Saterai thok một nam bồ cơ phải ra vắng lên đi tan nó không rang sa saterai thok một nam bồ cơ phải ra vắng lên đi tan nó không nơi tòng khai tòng ani khao jishna asai faide ya kana mangsa kare bekabuk sao nengasai faide ang hai son dana nang khosa faide lang mani satia ngene ani khap singo nang tong tong khai tong ani khao jishna asai faide no no yasa pan kare ya kana mangsa kare ya kana mangsa kare ya kana mangsa kare ya pango kai tani samai tini le sung manta nang mani po hano pai di sung khalna baya pai di masana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa meng phainai simia ayo kolok bo nai suhawo kai
जेफ्रसुं किरिमा साव वानाव बिरमानो कलायो आफ्रोके के बनो बुखा बेरायमान लाया आंलायो आजराव के जत्त बरक न जानि जा पैटक लायमानो मारिं लायो तमके सुब्राय सिमिसे जोंनो आबरकनि याकनि फियाखै माननायले Pandani pelawa olang mani khorang panda nai tane jotto khapani takhuktai bukhuk sona ang haina hai hamjak matai chi bairawi tini pandawa haina hai lam sokja phio belai ke hambaina rokno o pandano nai nai wi kai tani kok thai rokno khna ragui srang ragui tamani bagi jong ama hai kena buskani sal rogobo kai tani kok thai rokno khna rag lainai tei srang rag lainai hakestan peiba phalawa tori logui man ragana tini kestan khna lainai samai katalni phunokjak mani bijap remsi sani Pangsi thamnismi pangsi sni joranotui jesa borok se jefru kirma singsa birman manjak fruke kaitor mahno wana mas afruke kaitor mahno kirma hapruke kaitor mahno tekto bai tekto kotorni joraobo kaitor bangla kotor phairenai afru subraino poito khlayarok tabuk subraino nornai rok afro se Simon wana kai torno kari kebo jono phiogi mannai kari kha ne hanoi borok Simon nai ayang totoro se khorang khlayo nai khorok dok ni ul ni suari hake o hawo birman se lokhlai jako nai hanoi chungtabok khnana ni thangai tongo hari okok thairano ti chungtabok kaham ke khnalainai sranglainai tamake rasap mangtang saknawi sakang bukhana tiar khlaina laigrana Ginai di Jesus
salvatarır dese barar sesa base dinara abu kunara once ginai di Knawi tontonai khapani kichingno ang tinini olamani khorang pandawo mathana sa sobra Jesu Kristo ni mangkatharbai hanahai khapang yaphari lamsok japhiyo kiching tinini pandawo ke jeng khnalaibana tei sranglaibaना wansokलाibana phunuk jakmani bchap remchi sani tangchi thani simi tangchi chuku jorano teiwi phunuk jakmani bchap remchi sani tangchi tha oro tma sijak tong jeng puila khok tangina legrasna kiching oro jeng sijak nonglayo Aprunu Bangla kotor phayo kamyong ni khaksini khaksa sokomor jakha borok saisini Bangla bai buthar jakha tei bororok belaike kirjagui choknahani kai torse kotor hnai loblaibaikha amhaike changro sijak nolay kiching sekang buthar jaknai rokni bodolone a tabok oro buthar jaknai rokbo khobijak baiwana sekango khe hayungni borok bakbrio baksa buthar jakbaigrakha aboni olokhe hayungni borok bak thao baksa buthar jakbaigrakha olokhe kaisao khaksa tabok haino hai borok khorok saisinise mathai phio langkha mathai simani kothma kaham rem nai chibrini tang nai chinaibo subrai Jesu Kristo sao tamokhe kai tor a sal rokno bara rokha angya khe khorok saphane kathang tonglak khamung haiphane boni chongjak bororokni bagui kai tor a sal rokno bara ronai nei borsao khnawi tongnai khabani kiching mathai simani kothma kaham rem nai chicharni tangnibo swijak noklaibachung Kristo kathini thangui bajafru Bangla kotor phaimani aro dolaksa ukhlai phaikha Bangla kotor abo haine oroni Bangla kotorbu Jerusalemo simine angnaina neimawan sugo abo hai dolaksa khe Bangla kotor phaimani chung mathai simani kothma kaham remni chisnini tangba chisani simi tangba chinai jorao Kristo kruso rojagui tongphrobu jeng noklaibo haidai kiching Bangla kotor bai khorok saisini mathaikha a bororok angkha Kristoni arini logeo roktarnai rok subrai Jesu Kristono poito khlaiya rok subrai Jesu Kristono nornai rok mothang mungno poito khlaiya rok khnai tongnai khapani kiching chung tabokhe thanglai siwana phunok jakmani bchap remji chani tangchi briyotma sijak tong abono khok tanglai oro chung sijak nolaibo kaisani ulni a kirima singsa paikha haifanu naidi kanaini ulni a kirima singsa dakti nu phanai nichung oro sijak nolaibo kirima singsa pornile pai thangrakha tabokhe aborokni ulni kirima singsa srapsani bagui phaisai tongphio langkha daktile phaiya abo omo a bem kongdokni ulni bemni khorang yakho abokhe chungno tekto kotor bai bisi saisani kacharni no se sai khnaronai phonoknai khorok sinini koktuma sejung o bem kongdokni ulni bem khorang chungno sai khnaronai abono remchi nei te remchi thawo chung manlaibana pornini ulni a kirima singsa abo chengo shaitan hayongo rklai rohor jakmani bisingtui phia chung abono remchi nei ni tangchi neibo manlainai kaham khe khnawi tongnai khapani kiching phunuk jakmani bchap remchi sani tangchi wani simi tangchi char jora ottoma sijak tong chung taba khok tang nalaigrauna oro chung sijak nalaibo afru
khorok dog ni ulni a suari boni bem tamkha hake chukno hawo sotonai hai nei sajakha sini subrai bai boni masia tabuk o sangsarni bugra charjakha hake bo molbrum brum bugra ngui tongnai hake kai torni buskango sak ni asuk phango asuk jaklai okra khorok ni chibri rok patapsa khlailaiwi hai nei sai kai torno khulom laikha o subrai kaplaisa kai tor nang tawak botongo agi botongo nang nini phan krakno samango pnangui bugra engma bai chungnono hambai ruo poito kari rok joli jaksukha tamni hinba tabuk nang joli jagui yagul suna jora tabuk kuthi rok bus thumjakna jora tabuk nini seleng diari rokno soka tona jora nini bebak boru rokno nono kirinai rokno tamo borok kotor tamo borok kusu borokno sokar rona jora tabuk sangsar sokomarnai rokno sokomorna jora nijoro seijak mulai kiching kirima singsa jorabo tekto kotor busni jorabo omo kalangui thangjaknai poito khlainai rokni bagui silbujak rokni bagui kha thangsornai koksiomo bem kongdokni ulni bem pungmung belaikhe nangsokjak sigijing phia omo o bijapno twiwi tewaisa moito khlairu phio kaitorni kha bisingni kok hijak khlai oro chung nuklaionai remni chi sawo kaitorni thak phlaiya chengmano chung oro manlainai kaitor phola kathar bai asukni nangkuk marokno chungno oro se sironai o thai ungkha kwbang mano thusa khlainai naimani thai khnai tonjani khapani kiching chukno hawo sotonui nei chung pelaskang khuk tangi nalaimani abono tewi chung tabagwan solainai omo bem kongdokni ulni bem pungma ultrobo ungo sil kaisini kaidokni ulni sakakjak phru nokha sakao siring siring srap sangkha tabuk orokhe bem kongdokni ulni sujakhene kaitorni kha bisingni kok srai srai angsai phaikha kaitorni bebak swari rok shaitanni mol paimano nugui tongthok laibai sinaikha te omo borokni bagui tongthokjaknai salno obo ungkha khanawi tongjanai khapani kiching chini subrai bai boni masia tabuk o sangsarni bugra charojakha hake bo molbrum brum bugra angui tongsinai omo bugra harogya bugra hase aboni bising tui saimanlai chung tabuk jora o hayongni bugra harok shaitanni yago gejamangse yafarjak nei aro dopharokni khakjak mung kwrui salka salthang nei bo kwrui bebak no boni bebak o hani bugra hana boni mangse subrai Jisu Kristoni mangse shaitanni ya hani bagui oro bugra ha hunjago bugra harok hunjakyai bugra ha se hunjago tabukni bugra harokni bororok sak sakno rungjaklaio kaitorno kiriya anglaibaio salbrum brum kaitorno norlaio kaitorni mung hamya salaibaio busni phaising jefru phano sekanglajak gja bororok omo subrai Jisu Kristoni bugra ha angna naiwi tongo hamani kokse shaitanni bugra ha salsa mathagi paijaknai rosaina jaknai kaham khe abo rosaina jaknai subrai Jisu Kristo
bugrahano ya farjaknai boni yago hake subra Jisu Kristo no o hayong no bisisai sani bagui naikolnai hake bose naikol soksinai bubagra angsinai जों लपमung बिजाब रेमनैनि तां निस्मि तां था जरावो साजागलायो हायंनि बुबाग्रा रक बासालायो फानगोनां रक थांसाखे हामिया खा चाबलायो सुब्रायनो केबेङै ते बनि चंजाक बररकनो केबेङै सालायो फायदि जों बरकनि खाजाकनो खवायलायबानो बुदु खुवाय रलायबानो नै बरक सालायबायो माइके जोंरो सैजाक नलायो किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट रमजाक फ्रु काइतनो केबेङै बनि ख्रिस्टनो केबेङै बासाबायखा ब्ले याफांनि मथारक काहाम खेनो साइमन लायखा हायुंनि तंमं सामं अमहायसे हनै ताम हिनबा जेफ्रु बरकनि साकावो साटकजाक मं सकफायो बरक लपमं रेमनै न किसाखे खोक टांटांलायो बरक साटकजाक वैमानि कक्रकजों सामं बिजाब रेमरैनि तांनैजि थानिस्मि तांनैजि दक जरावो नगलायो आफ्रु बरक लपमं बिजाब रेमनैनि तांचुकुनि ककथाय न किसाखे खोगो टांटांलायो नों बरकनो सरबकंबाय तगुइ सोबायदि तक ताक नायनि तखलायहाय खलायरबायदि नो अमायके जोंरो सैजाक नलायो बरक खोक टांलायमानि फनुकजाक मानि बचाब रेमजि चुकुओ खे जों नगलायनाय आ आरि केबेंनाय रकनो ख्रिस्ट खिखलाय रफायमानि ओ बेम कंडकनि उलनि बेम आबो तलक तलक थाक फ्लाइया फाइसिं जोंनो तलाङै थांसाय तंगो खोनाबाय दंनाय खाबानि किचिं काइतननि बुसकाङो साक साकनि आसुक फाङो आसुक लाइजाक अकरा खरक नैसि ब्रै रक पतापसा कलायलायबै हाय नै साय काइतनो खुलुमलायखा अ सुब्राय कबलायसा काइतर नों तावकबो तंगो आगिबो तंगो नै अमायके बरो काइतरनो खुलुमलायखा लबलायखा अरो जों नगलायो ख्रिस्ट तेवाइसा फिरक फिनानि न तैबै मथारक तंथगुइ रोजाबलायमानि अमनो चिनि सुरिमानि साख्लायमों फिरक जाकमों ओंसिनाय निनि हा फायथों निनि मुजुं तै चुकनो हावो ओंमाहाय अहाबो आहायनो ओंसिथों निचों सुरिलायमानि आबोनि कक फिरक जाकमों कक साख्लाय जाकमों ओंसिनाय अकनो जों बियां सुइजाकनो हमाले माथाय सिमानि कथमा गाहाम रेमदकनि तांसियो पयतकरि रक जलि जाक सुखा नैचों खोक टांनाय जाक किचिं हेदे पाइथाक जरावबो खा राक साजाक गोबां बरक टंगानो हमानि ककसियमो बखा राक साजाक बरकनो काइतनो केबेङो किचिं बखा राक साजाक बरकनो ख्रिस्टनो पयतखलाया ख्रिस्टनो नरो आगिनि तंमं साया सिनि सागो तंमानि आबोनो काइतनो बकिया खलायो बखा राक सारवो खोनाबाय दंनाय खाबानि किचिं आगिनि तंमं कसा तंमं हायानो खिबिदि निनि अ आगिनि तंमं बाय नों काइतनि कक खानायबो सातै तंगै मानग्लाक काइतर सातै तंगै मानग्लाक रुम बिजाब रेमसानि तांसनि वो पल समाहाय आरो बतमाहि साबा हाखे आबो बायनो साकनि मुचुंमा ककनो वान सुकनाय बरक बो काइतरनि आरि अंगो ताम हिंखे बो काइतरनि केरं तैबै तंगया सब सयनो बो आबो तैबो तंगैमानिया निचंरो सैजाक नलायो किचिं सुमनां बरक आगिनि तंमंनो जे मुसुं तैखे अजो नारकमाया आबोनि बागिनो सालसा काइतर आबोनो सोकाकनाय आबोनि याकनि फियकनाय खोनाबाय दंनाय खाफानि किचिं
poito kerirok joli layo tam hinba joli mung phaiwi tongkha kaitorni joli mung phaiwi tongkha kaitor sumso khlainai rokno sopraglak nile borok jefru phana khnalai phrangjak bo tonglayo hake borok hamya phaiching kirema singsa phaiching thangruk thangsalai tonglayo awani bagi borok kaitorni bus birman jolimung sokhaipro tebo jogalayo sebarok malai kaitorno bogya poito khlayarok khnawi tongnai khabani kichi tekto kotor nijorao sebarok manjaknai hingke kaitorno poito khlaiya kaitorno bogya borok tabuk kwthirok bus thumjakna jora naichang khuk tanglai mani awang tewi chang tabuk wansulainai omo phunukjakmani bwchap rem naichini tangchi sani simi tangchi ba jorani bus kotor ni jorao phola kmajak kwthirok bus thumjaknai homani kokse motha boni buskango sogui roikha tei jani sokat aro borok rojagui tongbaikha khorok nei chibrui okarokni bokhrogo nukmani soi abohaine angnai tabo bugraha chengkhene sumai kchamni kathar borok tei tekto kotorni jorani kathar borok sokat rojak bainai borok puila thangui bachabaigra sinai alka jorao khnawi tongjanai khapani kiching tabuk o sangsar sokomornai rokno sokomorna jora hanai chang phaiching khok tanglai mani abono tewi chang tabuk wansulainai ang poito khlaio o kokthai borok bai soitan no se honui tongkhna hanai borok bu hamya khlaio soitan bu pitor soitanni hus angna kobogo pitor bisap kangsa rembani tangcharwo chung seijak nulaibo sisai tongdi nai tongdi norokni ari soitan mangrung pungjak haike khorok sasukno monokna bagui yang naitugui tongkha nei pitor sao khnawi tongjanai khapani kiching tabokhe chung thak phlaiya tongthok mungni duglamo sok phailai kha phunukjak mani bwchap remjisani tangchi chuko thanglaichwana oro chung seijak nuglaibo chukno hani kaitorni nokthar phiyokjak kha hakhe boni noktharo smaini a sonduk nukjak kha kerong bokhokta afru nokhaphilika gurumsakha phairang kokha bangla phaikha te belaikhe kothor klaikha naichangro seijak nulayo kiching chungmo thano Jerusalem katalo se nuklai sinai phia aro nokthar akorok tei krikha borok male Jerusalem katalo chukhao se nokthar khechung oro manlaibo musi snamani abo chukhani noktharno nahorise bosnamo chukno hani kaitorni nokthar phiyokjakha homani bisingtui sananayo kaitor tabuk Israel sonrokno tuibui mangsasuk khlaiphiona naiwi tongkha homani koksomo phiyokjakha kokthaina tuibui chung tabuk wansulainai kaitor lobjagui kholomjagui tongkha homa koksomo amotirok bebak Israel dofa sonrokni kokmangse khnawi tongjanai khapani kiching tamni hinba mothani nokthar kwrui na noktharno poito takhlaidi kiching nokthar abo nono mothangi mania subra Jesu Kristo se nono mothangi mano kiching nang bono se poito khlaidi Jerusalem katalo nokthar tonglak nokthar suljaknai eba suljakma bai tei tabuk chukhani nokthar phiyokjakma bai Israel sonrokni kokno oro sajagui
tongkha ni cheng teibo srai ke saiman lai kukha khana wi tong kha pani kiching mui to narak di subra Jesu Kristo ni kaya nono mathangi maya subra Jesu Kristo se nono mathanai boni kaya ya nok thar nono mathangi maya tamakhe Kristo se nono mathangnai bini nok tharo smaini a sonduk nukjak kha ni cheng khok tanglai mani abono tui chang tabokwan sugoi naribana o kokthai chengno muito khlai ro chang smai snamnai sa kaitor baise asukni samang tanglayo nai Israel sorokni thani smai tangmano bo kaham khe naraknai hakhe bo a jorao borok bai katal khe smai tangphionai hakhe a kerong borokni bakhause afru sijak sinai khnai tongnai khapani kiching chang yakobo kabang jora kri khaba asukna khnalai resnai buskani pandaw malai siana kaito nungbai tongasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tamani bagui te kaito ni kok thai rokno panda paya sak jora khalogui khnaragui srangui tamani bagui belai ke hambai chung tini khnalai kha poito khlainai rokno sakangno subrai Jesu Kristo muk philik kaisa bisingo pisai telangnai aboni ulokhe tekto bai tekto kotor angnai oha sakao afru o sangsaro birman kotor nangphainai soba nanglaimani thagya angnai bangla kotor phainai kabangma borokno afro theibainai poito khlai naisingui tongnai rokle a jorabo khaksangma bai tongthokma kuplung khe subrai bai ma tongi bainai baisa kheba tekto birman kuplung pai baisa kheba khaksangma bai tongthokma kuplung tabukno jora biango tonginani nini sakno boro tonginai tabukno wan sudani jora phari o kokthai ni bagi chung tabuk kaitona hambai ralainai te suriwi pandano mathaka bakhak thanglai suana surinai kocho tonai jina phakaito nono belai ke hambai nang changbai tamani bagi teni ni kokthai nang chuna romani bagi belai ke hambai apakaitor chung tini khnalai marok sranglai marok no tui nini basa bakhawa chui narak manani chobadi te nang satai nang frungtui tamanani chobadi borok ni nok nok khuma podre pod jangjal birmani yak borok no nang kateroi to jadi khaksangma kaplung khetnordi surima jisuni mungwaisana amen belai ke hambai khapani takhuk te bukuk sang jotna opandana naitamani bagi jang panda pairlaisne arona buskani pandaw jang haina hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jotna hamari bai khobui tonasithang hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha bi kasai phailaidi khapangni kiching phaidi tinini sungmari wo hablaiwana tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remjisani tangchi chukuwo chukhawo kaitorni noktharo tamose nukjak khamung e sunduk bi bijap si haya di achuk phang khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pru norokni mung nikumabo sri rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana
जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana
shani bebakno ya kardi nini tabu de no kitai no naide nini tabu de no sakra no naide saku hapun chisubai karang kai tongdi oi tobu karake achai tongdi wahani lama mo himei na tongdi sisuni aprino da thai tongdi saksani tongo ta kalai di chukhano na har se aap se di Jisubu no abono ta van sukti tinino lang machoke tamonga pan sukti morkeni horle tatalya kiriti fusari horo se frugo ya tongi ni ya Saboni nang Agartala. Sabona nang Bishramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo tin tong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Piaba dang mani sora ur zaknai phirong mo. Kok shanai halong chiro khoknai hasteni hapong khathai. Choyoi nai tong dinarok chili khara.